appointment, basta may endorsement ang mga ini, hali sa opisina kan gobernador. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Kumusta dyan? Agang-aga baga, isit kita kanalay ko. Tayo na nga niya. Damay kita digdi. Binabo ko kang imot. Kumala yan. Kuminal sa kuryente. Yun pala dyan sa area mo? Mapon basan ako pagsurat kan bareta. Oo. Iyo ang pagpalso. Oo, mano. Di mo tapos. Ta nagdiklom. Iyo na bagay na Ang bagay na, kung masabutan ko na yung surat ko. Okay. Anyway, Sige. sa mga bareta, 101% ng ready ang selebrasyon Kanibalong Festival 2025 digdi sa Legazpi City. Sinabi yan ni Alcalde Hesiam Ismael, Chairman kan Executive Committee Kanibalong on pizza 22 kaining Agosto sa Biyernes. Tagkod pizza 6 kan Setyembre, kadakol na mga aktibidades ang nakalinyada. And pupunan ini nin misa dyan sa St. Raphael Church sa sin parada kan mga partisipantes. Igingo ananggad kan Exikom na maging pulido na andanagan kan mga aktibidades kaya pasiguro man lalo pagabot sa security as in traffic. Yan ang yaon ang puwersa kan Philippine National Police, mga public safety officers sa sinigmapang grupo na matabang sa pag-mantener kan pasiorden lalo sa traffic. Pag-abot sa preparasyon, masasabing 101% ng ready ang Execom Kanibalong Festival 2025 sigunyan kay Mayor Hesiam Ismael. Yan pa rin mong karas kan informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Padingal, sa dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Alright, alas 5:32 na, mga tugang sa Morning Hirit. Asin po sa DCGB. Headlines tayo. Hali sa News Base, kasabay si News Director Mardela Cruz. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Padingmar. Kumusta dyan? Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan. Bagyong Waning. Waning. Oo. Oh. Saro ng ano yan, nakalawag na sa Philippine Responsibility. Hinapod na Waning. Waning. Kaso bagong 2 o'clock ini luminaog. Okay. And base sa monitoring, nasa east-northeast kanit Bayat Batanes. At lokasyong Gambagyo. May saro pang tigwabantayan man na LPA. Oo. Nasa Luas Pakampar. Okay, mientras tanto, oy, sa mga taga First District pala na mga private vehicles, Oh. bigabisuan na mag-agi na kamo dyan sa Buyuan. Private vehicles? Oo. Okay. Sa mga aling tabako, dyan mag-agi sa Buyuan, magliko sa Pursam, ta magabat ang traffic. Iyo daan na ito pa di. May saro pang ginudak. Iyo na nga ni an. Pagkalampas mo baga duman, talikang Legazpi. Nya. Oo. Pagkalampas mo oroy na tankidiit duman sa gasolinahan, duman naman ginudak. Kan sarong banggi ay da ka maistorya. Pero, da ka maistorya. so dating ginudak, nabuhusan na. Oo. Itong sa approach ka. Ayos na. Sa approach ka nga yan. Oo. Sa rin vibrates. Oo. Nabuhusan na. Mga 2 days na. Pero sa passenger jeep, ayos man, pwede Passenger naman. jeep, diretso Sa lang. private vehicle lang. Oo. May pagbabago lang. Itong so duman sa kunyan. Sa aling tabako. Pero Iyo. sa mga aling Legazpi, diretso magkinaray. Ayan, okay. Aviso lang po yan para effective 7 o'clock po yan tabi. Ngunyan na Yeah, pagkaaga. Ipapaudog. istorya ko katakan sa rumbagi, nag-agi ako dyan, hindi ko na istorya, tabaka investigaran naman ako. Garo nga niya ko utos sa silver na sabat ko. Istorya ko, tako naman, mahapot naman si Jimmy kung garo nga first district ka na ngaya. Pero big blue ribbon katulos, ano? Okay. Okay, nagkapiram Pinoy, inulang na makalawag sa Amerika.
mantang Ban? Pondo, inulang. Ban pa di? Kunyam, hinarang. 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 Mhm. Yan, tanto Pondo kan PhilHealth, babantayan tanganing mastakul daw na Pilipino ang matabangan. Aha. Estabilidad ka nasyon, tagilid kapag dahil na panimpak ang mga opisyal Aha. sa gobyerno. Mm. Mantang pagtukar sa 6.7 trillion pesos na national budget, mapunan ko niyan aldaw sa Kamara de Representantes. Aha. Napulkom ibinasura ang mga naging pagbabago sa mga opisyal kang PNP. Grabe ni. Aha. Ganyan. Ah. Kaya sa mga sa mga police regional directors, nagpirma ni manifesto para suportaran si Police General Torre. Oho. Pero may hidwaan ang napulkom buda si General. Giri may problema pa rin, oh. Eh, lugawos na mga high-ranking official na binaralyo baga. Giri may problema. Ibinalisi pabalik. Giri may problema di. Oh. Natabi pa balik ito kang napulkom. Dahil na nagagi sa tamang proseso. Atayo nga ng pigataram tabaya. Maski ngaya igo siyang poder na Mag-transfer. Oo. Pero Oo. ngaya dapat umagi sa Napolcom and Bank. Oh, tayan baga pa rin. Giri, may, yan. Apera kang napulkom in bank. Buday ko ang mga so choices baga. So list, short list. Di ba? Di naman pala nangyari ang kan. Igo, baga kataw na. Mga ano ni sir, mga harlang ka ng official. Harlang ka, ini? Pagpun sa deputy chief PNP. Oh, ibang man si Oo. General Torre, adi. Iya Iba man. Ang sabi Iba mga man. mga direktor, Mm. okay lang ngayang pikikibo ni General Torre kaya suportado mi. Ah, okay. Just so, napulkom di pa lang pwede. Sa Napolcom, Oo. dahil ngaya kaya, so inali niya, nag-general sa Mindanao, pinapipabalik. Piparikol niya. Pero hanggang ngunyan, habang tiga babarit sa tayo, dahil pang, ano yan, dahil pang komento, o ano man na reaksyon ang Chief PNP, Agari. kasi na hierarchy kang Philippine National Police Mano o dyan sa Oh. controversial na, ano yan, Mm. na order o solusyon Oh. kang Napolcom. Pag iyan tayo sinunod dito, Rigger, may problema yan. Sabi ay kaniba, kung may marisign na, wag naman, wag naman. dahil mga epic sunod ang kagustuhan ko na ako ngayon nakakaram ko anong ugali ka mga pulis Iyo ko. baga, adi. Iyo baga. As in ko anong ikakarahay kang Kung kapulisan delikado sa gani, piling bayaan mo naman ang kung alam ganda. kaya na ano di. Sabay mo na yung relief ko. Yeah. Okay. Enda kung ano, baka magkunyan, magpatao ang presidente. Baka. Pero kung yan ang lay, dapat sunodon yan. Oo. Pwedeng dahil. Kung yan ang guidelines pag-transfer, dapat sunodon. Pwede, Pwedeng pwede. basta mo sa nabarion yan. Diba? Bata digdi sa Albay. Nasalidahan naman si... May bago baga? PD? May isa, matukaw na ko niya na Aldaw. Iyo, PD Si Nunez ba Police yun? Colonel Noel Nunez. Yan. Oho. Inda kung sa inda dalaot si... Ano yan? PD, ano na ibo? Oh. Aha. Iba, bala na siya. Iyo. Okay. Kang mga inda baga interview ta. Yeah. Ilang ngayon sa kuya yan ta. Party yan. Normal man ang sa pagiging Oo. police. Oho. Okay, Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III, inirit na, ano yan, magtaonin 14th month pay, kasi hindi mga empleyado sa pribado, at mga employers, apwera sa 13th month pay. Alitan ang pigibuan. Tate, exempted na kita dyan, napigibutan na. Halo. Alitan ang pigibuan. So mga dahi pada, Gibuhon. Gibuon, pagkatapos, so mga medyo nadidetasilan, exempted month pay. May time nga na nagari may 15th month pay kita. Oo. Pero hindi ko pa naabot ito. Ada, wala ka pa. Oho. Ang araw ko may bagas. Ayan. Okay. Alright, flood control project sa Nawan, Oriental Mindoro, dinatikos na Oriental Mindoro Governor Romerlito Bons Dolor. Grabe man ito, Matapos adi. infection noon. Gobernador, Devi pala og duwan sa kwan. Ano pa, Sa ikang gobernador. nagagad kidispinsa si, ano yan, Director Pakanan. Grabe man ito. Tinanggal na sa Oo. mga official na namamahalagang project. Rinilit. Dahil ngayon pwedaan. Oho. Pero talagang, sabi ni Gobernador, salamaton ngaya. Na, may dahil ako maski sa rosa na ngayang bakal. Kabilyo sa alabao na flood control. Sarong kabilyo sa nailin niya. Kunyong pala niya, 1 billion pala.
Basta sukabilya garo gigis. Kahit na PNP magtatabangan para pakusukan ang seguridad sa mga eskwelahan. At ang US government naglalaom na magkulpa ng agresibong aksyon sa West Philippine Sea. Kasunod ka nangyaring bangganin doang barko kan China. Pero sa China, gusto daw nang may salvaran ni Mahe matapos na tanggalon ang video kan collision incident sa ipinalawas na report. And sabi, ang dapat na magbayad sa Pilipinas. Nya. Sinang buminang kagitan mabayad. Salbatan ng patakaranaan. Okay, so yung lino mga itansyon na pagkaaga. Ato dyan kang PYS Enterprises, sana po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo at PYS. Ayan, basta po sabing konektado kung mga maski denglo. From News Base, hindi po si Martina. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you pa rin Mar sa mga headlines in the morning. Lat ko na. Piga para parong ko ding ang kamot ko. Nataga niya ako ta. Mahamuton daw ang kamot ko. Hindi man okay. Pag hali ako sa harong, hindi man ako kinakaorunat. Nataga niya ako ta. Mahamuton daw ang kamot. Hindi man ako nakaputan na kamot mo niya na aga. Kasi daw niya akong Tiga parumdum ko ding, tabi, Chief Ramir. Ano ko nakaputang kong kamot mo niya na aga? Alam mo sa kamot mo? Natamahmutunan daw ang kamot ko. Sige daw. Garip. Jimmy! Come in, Jim! Good morning, Jim! With this problem will be solved. Jim! Because all we have been getting is promises and promises. Oh. Tapos? Mayor! Mayor! You not improve. Oh. Ari na din na-improve tabi, Mayor. Ha? Dyan sa siring kaya ni Huay. Oh. Arin po, duman masyad. Arin duman so, kasabago nagpalsok. Arin tabi, Mayor. Mayor. Arin tabi ito. Dagit. Natatagari. High blood si Mayor Fernando Gonzales. Paano ito? Nando. Natagi high blood si Mayor Nando. High blood. Okay na si Jim? Day na? Apunan ko sa Pag-asa Girl. Ay, siyan duty ngunyan da. Sabi kaya ni Pag-asa Girl, duty da siya ngunyan, 6:30. Yun, taramon niya eh. Yun, taramon niya ngunyan, bata kaso banggi, kaso hapo, nakibird ako kay Kuya Juyan. Ang pigiristoryan, si Pag-asa Girl. Kaso, palipotan ko na muna si Jimmy. Palipotan ko muna si Jimmy. Jim! Kagang-aga. Anong problema ni Mayor Nando? Kagang-aga baga? Oo. Brown out? Kaya mampalan. Kaya mampalan. Yung brown out man dyan sa inyo? Ata brownout nga ni. Sinibot si Chief Ramir kidadalagan, bata sa generator, tapig ayos so atop. Brownout tigdi. Ayun nga ni. Yan. Because we don't know when this problem will be solved. Because all we have been getting is promises and promises and promises all over the place. Pero there is no reason why we cannot improve it. Bakit ang meron ko? Bakit ang iba? Bakit ang alay ko? Nauudyan sa siring kaya ni Huay. No. What's wrong there? Ata na. Yugon mo ah. Basok yan, Jimmy, ang kuryente? Okay na naman. Okay na naman. Kaso hapon nga ni, may kauron akong sarong mag-agom dyan sa, mag-irina dyan sa pwede ni Kuya Joe. Ang problema niya, alay ko. Grabe ang reklamo sa request sa alay ko na din nagigibutulo sa di. Okay. I-preserve ko yun. Tapag nag-brown out, i-play tatulo. I-play pa. Okay. Mamuton lang ang kamot ko. Nasa daw ini? Ano? Kamot ko mamuton? Okay. Baka. Ay! Aram ko na. Palan. Yo. Alam mo, naghapit pa ako din. May nabrasa pa ako dyan sa may kanto. Naka-uniform. Sigang paibog mo pagkaaga.
Tiga padagong takabaya. Gamot ko, mabata-bata pa. Pagbaba ko dyan sa may kanto, good morning, sir. Ay, nga ko, good morning. Nata, nga ko, too early ka, ay may pasok po kami. 6 o'clock. Tapos sabi niya, nga ko, anong kwan mo? Ay, senior high school. Sige na nga ko, bye. Ayos. Ayos, go. Pampagod vibes yan. Iyo nga, pampamaray pagkaaga. Dahil mo paghugasan. Yung plano ko Yung plano ko. Yung plano ko. Okay. Sa mga dagdag niya itong bareta, BBP, nahihiling sa mga bareta sa telebisyon, nahihiling social media, ang mga pigiristoryahan, kadalakulang budget, may kinaraman sa mga pondo, sa mga flood control projects ng gobyerno. Di sa, maski sa sa Mindoro, o di sa Albay, kung hihingotuhan mo BBP, bisitahon mo, hilingon mo mananggad ang mga flood control projects na mga rangka na kadirestro so garaba, punan tadig di sa kamalig, tumukad ka mo dyan. Siguro si gobernador, baka challenge man ni kay gobernador, arogon so ginibo duman sa gobernador sa Mindoro. Sirilingon niyaan ko. Uyan sa barangay Anuling. Isus ko. Dahil pa lamang kay Banaag nin pag-asikaso. Grabe, no? Sa Ginubatan, barangay San Rafael, Dike, nadudungawan sa tulay. Una mo may kuiba sa gilid kan salog. Including na itong sa may PLT. Tapos Dike, may halabang tulay sa San Rafael. Iyo yan ang sitwasyon. Umabanti ka sa uwas sa barangay Mayaw. Oo. Alabao na Dike. Gariso na Roros na ano daw sa gilid. Bata kadakulang salog. Pasiring kita sa Libon. Pumasiring duman sa Agustin. Flood control, bringka. Wala man ni nag-aasikaso, wala man ni nagdudot-dut, wala ki manifestasyon na i-aasikasuhon. Sa West Carisac, Talcomista, sa Apod, Hanging Bridge, wala ki tulay, ang mga tao nagbuburo barangka, hanggang sa ngunyan, puspisa na. Ngunyan, pag magkahiriling mo ini, so nagkayarabutan, nagkahiriling ta sana, makalakaga talagang lugo mo. Tadarakulao ng pundong pigiristoryahan, pero ang mga distrosadong proyekto, steady, nagdadaraki peligro da, nga no rin inima, magkakairirahay. Sabi baga ni BBM, kung kasuarin iyoan kagulping pundong ipinaluwas ang gobyerno, iyo man an may mga pirming may baha na pauno. Presidente nagtaram na kaan pigig sabi bagayan kan Durante Kansona. So ngunyan, ano na ini? Anong mangyayari digdi? Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright. Oy, may text digdi. Tabi, ano? May text digdi. Diyan pa po itong 7 o'clock effective. So, diyan sa kwan, lalag ko na, wala lugod. Diyan po sa may padang, ano, kaso, may reblocking kaya dyan. May reblocking nagigibuhon dyan. Mga tugang sa reblocking na iyan. Kaya, bako man siya totally closed, kundi ang papagihon sa na dyan para maibisan sumbulos kan trafiko, ang papagihon sa na po dyan sa mga jeep, passenger vehicles. Pero sa private vehicles, duman na po kamo pagihon sa may Buyuan, kung halip pa kamong first district. Takan sa rong Banggi, pauli ako, pag-agi ko digdi sa may padang, siguro mga, basta sa may padang area, may nagta-traffic na, ako appreciated ko ining mga taga DPWH. Siguro sa contractor yan, harayo pa may nagta-traffic na, may stop and go baga na green and red lights, Buda may mga darakulang vehicles na nakapagkwan sa gilgan tinampo.
Tapos binuksan ko sa pinto ko. Nganya ko, good morning boss. Ay ano po nga ko activity ay nagkukuan nga po sir. Aral nga po kung paano mapaagi sa mga vehicle sa Monday. Ma-limit nga kita maagin mga autodigdi. Sabi niya may reblocking nga pong gigibo na duro-diretso diyan sa may Partikan Padang, pero digdi sa may Partikan uni sa may Partikan gas station diyan igwa diyan. Ay tapos sabi niya nganya ko paano ay Monday nga po duman papagihon sa may Buyuan sa mga private vehicles o baka po abutan kamong pero alas 7 pa man tabi yan baka abutan tabi kamo ki alas 7 o dumalate kamo sa laog kan opisina at sa bagay magayon ang tinampo dyan sa may, didi ka sa may Forsam gas stations, na, didi ka sa may Forsam gas station, pasiring kang Buyuan, luwas ka sa Bagong Abre, o luwas ka dyan sa may Pag-asa, magayon ang tinampo, tabi, o kung di ka magluwas sa may Bugtong, magayon tabi ang tinampo, mahiwas tabi ang mga tinampo, puro naman yung konkreto, kaya dyan po ka mo mag-agi, sangani po di ka mo maabala, kung matatraffic ka mo digdi sa may Partikan Padang, digdi sa may Bigaa area, tabi, dahilan sa pigigibo ng mga road reblocking. Nagabot ko sa inutan, may nag-stop naman sa kwan, may nag-stop naman so kadakol na, truck na nasa bat ko kaso itong Aldo Bagig ito. Di sabi ko duman sa nagbabantay, nga ko, boss, good evening. Kumusta nga niya ko ang traffic araw kayo? Ay, maluya naman nga po. Ay, tapos saro, diba? Ay, good evening, Henry M. Ay, nga ko, good evening. Sing. Nga ko, no rin ini. Ay, basta ngunyan nga, pigda-dry run mi na nga. Tangan nga sa Monday, araw dahil ka ano sitwasyon. Kaya po, ngunyan na Monday, mananggad, igwa po dyan may mabugtak kayo kikuan duman sa may Forsam, ki Karatula na sa mga private vehicles duman sa ibong going to Buyuan area o Duterte Highway. Okay? O sige, ingat po Sabat sa tuya, tabi ng mga kababayan dyan, haling First District or kung hali ka man sa Legazpi, pabalik ang First District, mas maray po dumang ka na sa may Bagong Abre. Hindi ka sa may Galliera de Legazpi, baga mag-left turn ka dyan. O kung bako dumang ka sa may duman sa may hindi ka na umagi sa may Bugtong Road o pabuluwas ka duman sa may Forsam gas stations magayon pandalagan tabi kan sa imong kan tinampo okay. Joshua Bino may dagdag na report. Good morning, Joshua. Yes, Good morning. Morning. Good morning sa mga parantabay. Aloy naman palang talaga kamo adi. Mga manipis pa kayo to. Mga manipis pa kayo to. Yung garo day pa kayo usos maluto na ulit-ulit. Day pang papakal na maray. So ano rin sa day? Garo day pang pakaon na maray. May pampakal na. Gari elementary na itong elementary pa palang kamo High school. High school na elementary pa kamo. High school ito? Aloy naman palang kamo talaga basta-basta mabibring ang relasyon nindo adi. Ibaga. Aloy naman pero dahil talaga pwede gari ang relasyon nila. Lawig naman adi. Yung mga bagay na pinasarig kan panahon, dipisil maraot. Yung pero may mga time na gari, pwede yan kumibra, gari. May mga time na gari nga pamisan gusto mo magwala, adi. So, Inda sa inda. may mga time na gari gusto mo nga yung mag-unwind, di ba? May mga mag-unwind o mga makiuron ka man nga sa iba, adi. Inda lang, sa inda. May mga time bagang arugaan. Baka sa iba. So, gari nga may bigla kang yung isusunod na iba. Gari araw ka na, adi. Baka sa iba. Ako, susug sa ko yung experiensya. Kan ako nagmumotor. Anto kawan ang kan motor ko, may nakarestro ng pangaran dyan. Dadyang giping magsunod na iba. Pero ganyan ba? Iba naman, adi. Iba ka. Sabi nga ni Kasabago, maugman na kaya kung nakaoranta ka naman. Ako talaga, gari, nagpugul-pugul sa nako nagpugul-pugul sa nako. Gari na papano na ako Gari marauto naman na dahil lamang ako nag-aksyon, di ba? Okay. Okay, sige. Go. Yes. Sa mga maabot na aldaw, madagdagan pa ang mga police personnel
Sa? Daraga Municipal Police Station. Aha. Ini ang bagay na pigpapangadji na mapangyari ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, dahil ang dakulang bagay kung madagdagan pa ang bilang kan mga pulis sa Daraga Albay. Tanganin ng maging maiwas ang deployment kan mga personahe sa BBP. Tusog sa record, sigun kay Chief of Police Azutea, presente na sa 172. 172 ang pulis ngunyan sa Daraga Albay. Asin mayorya kan mga ini. Iyo ang nagpaka-deploy sa luwas. May kanya-kanyang tigbabantayan ng mga lugar, estratehikong areas sa palibot kan Daraga Albay. Alagad ang sarok sa mga pangaturugan, Chief of Police Azutea, iyo ang posibilidad na baka lamang madagdagan pa ang bilang na ini. Mga maabot na daw dahil may mga lugar talagang kaipuan ng dagdagan ang bilang kan mga polis. Emplo duman sa barangay Anislag. Kung sa insigun kay Azutea, buhay naman ang barangay na ini, lalo na pagbanggi. Dahil ang talagang dakol naman digdi ang mga residentes, dakol naman ang komersyo. May plano sa Azutea na magdagdag nin outpost duman sa barangay Anislag. Kung kaya nagagad naman ninin tabang kan lokal na gobyerno, asin sa langkaw na komandansya kan kapulisan, na posible lamang sa mga maabot ng aldaw madugangan ang bilang kan sa indang puwersa. Pero sa ngunyan tabi BPNRE 172 strong personnel kung kaya distribute ini sa manlain na lugar ay man masabing kulang tabi BPNRE sigun kay Chief of Police Azutea, marikas man sa indang nakapag-responde sa naman na klase ng emerhensya. Aha. Yan, tabi BPN, dagdag na storya with boy sa mobile, Joshua Bino, BCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sandali lang, tabi, Jumar, ha? Sabi kan texter Jing, sabi niya, gari ngaya magayonon ang long sleeves mo. Magkurbata ka ngaya pag Monday. Ay na po. Gari, ano si Premier sa iling mo, tabi? Si Sir Ariel po ang nasa linya. Hali po dyan sa Pag-asa. Sir Ariel, good morning. Kumusta na singan ito? Singan ito, Paningmar? Singan ito? Singan ito? Waning. Sir Ariel, good morning. Tabi, go ahead. Kumusta na po si Waning? Go. Maray na aga po. Ang bagyong si Waning po na develop iniyo as tropical depression from low pressure area kasi bagong madaling aga. So sa ngunyan, igwa ini yung domestic name or local name na Waning. Nasa kategorya ini yung tropical depression kung saan nga ni iniman horing namataan sa distansyang 520 kilometers east-northeast kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, may taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 45 kilometers per hour at sinigwang pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 55 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na panorte Solnupan sa rekas na 10 kilometers per hour. Dahil man nilalauman na direktang makaka-apekto iniyo sa anuman na partekan sa tuyang nasyon, alagad generally ini man naghiro sa direksyon na panorte, asinin inasahan na malos man iniyo sa Philippine Area of Responsibility sa Atyanabanggi o sa aga, anin maaga. Samantala, gwapa man sarong bagyo na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, hindi man nasa may parteng West Philippine Sea, alagad din po outside man sa PAR, alagad yung trafo extension man kaniyong tropical depression ang nakaka-apekto man sa western section kang northern and central Luzon. As in southwest monsoon o duro sa bagat ang nakaka-apekto man sa western section kang southern Luzon. Digdi man sa tuya sa Kabikulan, sa bilog na maghapon nilalauman man na magkakaigwanin, bahagya hanggang sa amin sa napanganuro na kalangitan. Igwa man tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi na daraman kan mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sirangan hanggang sa sirangan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Tinatayagwat kan temperatura ngunya na maghapon 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:33 nin aga, masulno pa dyan alas 5 nin hapon.
alidigay sa DOST Pagasa, Ariel Samucho. Si Ariel, di man sa to maka-apekto si Waning adi, rayo man. Po, arayo man po. Giro ini yung paparayo man sa Pilipinas, norte, northward generally ang movement po kayo. Ayun, oh. Kaya pala mainit na ano, nagluwas ng aldaw adi. Po, laumantan na generally raya sa tuyang panahon, pero mga bandang hapon, laumantan ni yung mga itong mga biglaan na kusog kang uran, yung kikilatas at pagdaguldon. I see. Opo. Sir, salamat po. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat po. Alright. Yan tabi ang latest na kalagayan ng panahon kasabay si Waning. Ay, si Waning. Kasabay si Ariel. May kinaraman po kay Waning. Dahil naman ako, Chief Premier na ugman naman ngunya na aldaw na ini, Chief Premier. Dahil naman ako naman na. Dahil naman ako na. Dahil naman ako komportable ngunya na aldaw eh. Ha? Dahil naman. Ano, Chief? Para. Jomar! Good morning, Jomar! Salamat, Pipi. Good morning. Good morning sa mga parantabay, tulong babae. An? Nada ko, pagtulo bagara mo na kung ano pigigibo. Alat bata. Tulong babayi na dakop. Ining padingmar na ini. Padingmar may kapilyuhan man sa buhay ng laking iniyo. Dahil babaga, pagtulong babae nada ko, alam mo kung anong pigiribo ninda. Di ko man aram. Tulo baga, tong its. Mataliyon man si Padingmar talaga. Kaya pigapelin sa ko, sa mga gura mo ini Padingmar, tong its palan ito. Tong its, tatulo. Tong its. Dahil ka man pwede magtong its na duwa sana. Ano? Wala, dahil man pwede magtong its na duwa. Bakong tong its ito? Ano nga po gato? Mala, ano nga po? Di ka ba matibay ka? Latos unta kang salbatan na ka. Okay, sige, go. Ako ko talay na makaalokan pagpa-first district mo. Ika naman sana nag-istorya. Di man ba, na, gusto kong pasalamat. Na-appreciate ko lang sa DPWH, so contractor ko dito. Batali ko nahapot ko saan. Atabon pa man. Dahil ka maghadit pag ako naguli kay Atab. Atabon, siguro mga alas 7 ito. Domingo pa, ganda ka wala programa. Kaya anytime pwede. Atabon nga ni. Kaya nga ni, dahil ka maghadit. Ang haditan mo, kung mga alas 10, alas 11, yan ang haditan mo. Sabagay, ako kaya nagadit mo sana kang seguridad mo digdi sa person. Kaya nga ni, para mo takaman. Kailangan sa kuya na madigdi ka. Di, at least paano, na-escortan ta ka lang. Para mo takunyaw na ko dyan ta. May tiwala ko si mo. Kumpara kay Jimmy. Kumpara kay Jimmy baga. Sana nagbarita na kadigdi. Sige. Anyway, go. BP Henry, di narakop matapos na maaktuaran kan tabako PNP na nagtutong its na agihang patikan mga tao kaya may nakapag-report na paitang tong its kan mga ini tinarak matulos kan mga miyembros kan tabako PNP pig kasuwan kan pagbayular sa Presidential Decree 1602. Pero aside ka iyan, saro pa nadakop kan mga miyembros kan tabako PNP, koryador, pero garo mayor koryador initag, duro dakula sunako ang kwarta. Kagwamanin pagmamanman ang mga miyembros kan intelihensya kan tabako PNP, asin nadakop ninda ang sarong lalaki digdi sa tabako na may bitbit na mga papilon. Papilon kang STL ang mga nako igwang regular legal na collection report kang STL pero igwang outdated na collection report lapwas na expired na kargado panin pataya nabot sa 19,000 pesos 19,000 pesos na kantidad ng kwartang pataya ang nakumpiskar kang tabako PNP digdi sa lalaking ini na aligarang kan mga autoridad na nag-iingreso kan sa iyang koleksyon sa bukis bako sa talagang bangko
kang STL digdi sa syudad dyan Tabaco. Sa DPNR ang informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. O sige, sandali lang ha. Bago tabi kita mga tugang magbareta. Ngunyan pong aldaw, ramon ta muna ang mga latest na mga greetings sa may mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Indoga Boss. Boda sa mga reactions tabi. Sabi kan texter ta Chief Ramir, sala kaya ngaya so apod mo. Sabi sa imo 6:30 ang duty kaya namundo ka. Manang ka na rin, Chief. Salbata na, sala pala na oras ka na punta. Advance happy fiesta po sa Gabos na taga Barangay San Ramon Daragalbay sa August 30 and 31 at sa aki ko na si Edward Cortesa. Paki dali-dali ang pagpamahaw mo ta may klase ka, baka malate ka na naman ngunyan aldaw. Salamat po. Good morning, Henry M. Ano nangyari sa Prime Water? Talimang aldaw nang walang tubig sa Pag-asa Daraga. Good morning! Belated happy 17th birthday po kay Romelia Batalla Oriol ng Laguna. Regards to Edwin and Hailey from MMC ng Bitano, Legazpi City. Good morning kay Kuya Joe yan. Kuya Joe, belated happy birthday po sa imo. Si Kuya Joe, enjoy yun kasapon sa birthday niya. Kuya Joe, happy birthday tabi sa imo ha. Buda sa mga member complex, no? Na nagkaturuparan ko kasuhapon duman sa birthday ni Kuya Joe. Magkaugmahon. Si na mga kampang mo sa mga members complex na mga kagrupo ni Kuya Joe. Yan, ha? Sige Kuya Joe, belated happy birthday po ha. At saka regards kay amigong Glenn, kay Pading Glenn. Buda kay Ma'am Ja, ha? Good morning tabi sa inyong magagom. Salamaton sa imbitasyon ha. Arog talaga ka ng aleko pag-arani na mag-abot ang bill sa mga house pampadagdag konsumo. Sabi kan texter ta, good morning sir, pwede po ako magpatabang sa imo? Naputol pang kuryente. Bata nagbagsak sa harong, may kuryente pa in. Ay, dalagana na po sa aleko. Iparipod mo na po ang sa aleko. Na po, kung kontak mo niya na atab, ipadalagan mo na po sa aliko ini. Na problema mo, pasugo na po sa aliko. Tanganing mahal ito, Luciana. Happy 10th birthday sa baby girl ko na si Kyle Alto. Happy birthday. Good morning, Tabi Henry M. Good morning to you. Nahiling takakasuhapon sa ayo. Nagpa-hardware man ang gadaw kasuhapon. Ako ito talagang nailing mo. Tama ka. Makangalas, biglang nag-resign si Santiago kan NBI. Ayun man ang ganailing ko sunyos. Nag-resign si Director Santiago kang National Bureau of Investigation. De man niya sinabi sa rason. Morning to listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee. Good morning tabi sa Barangay 16 Purok 4 kasabago pa brown out 3 a.m. hanggang ngunya wara pa ilaw. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Blessed morning everyone. Kuya Henry, good morning tabi sa imo. Maugmahon ka. Sige iyo, totoo. Pimi man pa ako maugma talaga. Ang morning ta. Good morning Henry M. Gari ka. Good morning Henry M. Gari magayunong kang maging boyfriend ta makaugmahon ka permi ka istorya. Ay de po ay ka mag-ambisyon ka iyan, Chief Ramir. De ka kan mag-ambisyon na maging boyfriend ba kung yung panahon na ini. De ka nang please, de ka iyan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring
the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamot. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Good morning kay Kuya Apin. Porsyon ko boda kay Ate Abe. Yan, nahiling ko kasapon duman sa birthday ni Kuya Joyan. At sa kusugabos tabi na mga miyembro kang kwan, mga miyembro kan Prex na yaraon duman sa Kuya Alan, boda si iba pa. Good morning tabi, Sendo Gabos. Kadaklang palang kayo ni mga listeners niya to. Mga tugang dumadigdi po sa satuyang programang Morning Hirit. May kampangan na, kabaw kita magbareta, madali lang, Chief Ramir, ha? But may kampangan na kasuhapon si Madam Marian. Good morning tabi kay Madam Marian, kay Ma'am Lily. Uy, Ma'am Lily, good morning tabi sa imo. Diyan sa Villamor, yan, kay Binay, kay Ma'am Sheila, kay Ma'am Ani, yan. Magayunon si Ma'am Ani. Natangit ako sa napansin mo duman. Si Ma'am Janet, yan, boda sa mga beauties kang batch 82 sa Bicol University High School. Yan. Good morning tabi sa Indogabos na mga nakatutok pirmi palan sa tuya na programa sa DCGB at saka happy birthday kay Heidi Maceda kan San Roque, more birthdays to come and have a blessed day. Good morning Ma'am Juliet. Salamat tabi. Sabi ni angapod ngaya kan Jomid, okay. Thank you, amigo. Noel Manalo. Marinaga tabi, amigo, ha? Good morning, tabi, kay Ninong Romitan. Yan. Good morning, tabi, Busing. Ha? Marinaga tabi, Ninong Romi. At saka good morning kay Pading Dudes. At saka kay Leonito Gaviria. Yan. Alright. O sige. Ang mga balita po, susunod. Alas 6:12 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyan, PSWD o Albay preparado na daw sa gigibo na Albay Convergence Caravan. Mga tugang night market sa Uwas Albay, patok na patok. Iba pang headlines ngayon na pagkaaga, Legazpi City Police Station, nagpautob nin round the clock police presence sa Legazpi. UNC, nakapokus sa quality education as in employability kan mga estudyante. Sa lado nasyonal, nagkapirang Pinoy inulang na makalaog sa Amerika. Fondo kan PhilHealth, babantayan tanganing mas dakol na Filipino an matabangan. Sa lado nasyonal, nagkapirang Pinoy inulang na kaya sa lado sa ibang nasyon, US President Donald Trump as in Ukraine President Russian President Vladimir Putin nagpalyar na makabilog ng deal may kinaraman sa Russia-Ukraine war. Detalles, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado nasyonal.
Preparado na po ang Provincial Social Welfare and Development Office o PWDO sa gigibuhon na Albayanihan Convergence Caravan Year 3 ngayon na Agosto 23 sa Albay Astrodome. Sa ginibong pagruron, tinamanindo ni PSWDO Head Maria Vivian Seya enroll kan caravan sa pagpapalangkaw kang social economic capacity kan mga kanlambang saro asin grupo mawot kaining maibitaran ang beneficiaryo kang 4Ps tanganing makatabang na masimbagan na nakakaulang o masimbagan ang nakakaulang sa edukasyon, pagkabuhay asin employment. Mientras tanto, ang Legazpi City PNP nagpasunod po nagpautob nin round the clock presence o kaya police presence sa syudad. Ramo ta pang detalye kay Angel Mostaza. Ipigtotog na sa Legazpi City Police Station sa pangenot ni Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. ang round-the-clock police presence at in maigpit na pagpapatrolya. Ipinaliwanag ni Tapel na kana mag-asumirsa siya pwesto bilang hepe kang Legazpi PNP. Pigadala niya ang mga krimen na irehistro sa syudad kung anong oras ini nangyayari at sa ilang mga lugar para mapag-adalan para mapugulan ini. Sinabi ni Tapel na sa pagiging round-the-clock police presence at mas pinaigot na pagpapatrolya sa mga matatawong lugar, lalo na sa Sawangan at Legazpi Boulevard, mapupugulan ang anuman na krimen. Iwala si Tapel na sa pagiging regular na visibility patrol sa mga pangenot na dinampo, merkado publiko, mga establishmento de negosyo asin ibaba, mapupugulan ang anuman na kriminalidad asin makaskat sa mga kapag-responde sa pangyayari. Sa palibot sa tabang naman ka nakataltag na 16 fixed post na may kanya-kanyang gamit na motorsiklo, asin tulo naman ang sector post na may mobile patrol na nakaantabay 24/7. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCG. Nakafocus sa quality education as in employability kan mga estudyante ang University of Nueva Cáceres sa UNC On the Air program sa DCGB. Sinabi ni UNC President Dr. Leia Patria Lauraya nan sa iyang universidad sa Future Ready University. Sinabi ni Dr. Lauraya na admission kang UNC, iyon masiguro na ang sa indang mga estudyante makapag-enroll asin makatapos para sa employment sa sarong best practices, iyo ang sa indang bet program kung saan ang primary centered, iyo ang eksperyensya, employability as in expertise sa trabaho. Ang programa nangangahulugan in best student life, excellence, student outcome as in top choice of employers. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, ilihidong presidente kan League of Municipalities of the Philippines o LMP nangako na matatabangan ang mga munisipyo sa anuman na pangangaipo kay ni Karen Ala sa report. Kung kaipuhan matabangan, matabang si LMP President-elect Mayor Caloy Baldo kan Kamalig na pamayuhan ang tabang serbisyong ipapatod sa gabos sa mga munisipyo kan probinsya ng Albay. Iyan ang ipinahayag na plano ni Baldo matapos ining manggana bilang LMP President sa ginibong eleksyon kan Sabado sa liga kan mga alkalde kan munisipyo. Sigun kay Baldo, giraray sindang magtitilipon kan mga alkalde tanganing saru-saruon ang mga pangangaipo kan mga munisipyo na pwedeng matabangan kan nailihir na LMP President kaibaan mga ahensya di gobyerno. Sigun kay Baldo, dapat na magkasararuan mga ini, isibog ang mainit na politika tanganing maging epesyente sana ang pagpaabot ng serbisyo sa mga ini. Kan tuminalikod na Sabado, nadaog ni Baldo sa botong 8 si Alcalde kan Jubillar Mayor Joran Arcangel na may botong anong bilang presidente kan nasabing liga, mantang 8 mga alkalde kan munisipyo ang nailihir bilang mga officer kan nasabing liga. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, nasa linyaman si Al Armario sa dagdag na report. Duro diretso na ngunyan ang mga aktibidades kan ako Bicol wide pagkatapos kan nagturukaw na ang mga bagong ilidong opisyalis kan gobyerno kan Hulyo. Sinabi ni ako Bicol Secretary General Attorney Jill Bungalon na nagpapatunay ini na may eleksyon kidai yaon ang serbisyo kanako Bicol. Nagarangkada na naman ang mga medical mission sa iba-ibang lugar
tupad, GIP, Government Internship Program, mga proyekto for bidding na, sinibapang mga programa. Nagilibot na ang mga taga Bicol sa anom na mga probinsya kan Bicol Region para sa serbisyong mga pang-barangay. Alarmario, DCG. Ipapasunod kan City Environment and Natural Resources Office ang mga programa kapartner ang mga eskwelahan na pribado asin mga pampubliko digdi sa siyudad de Legazpi na miyembro kan Earth Savers Club sa tabang kan mga partner agencies siring sa Department of Education. Tangani mas lalong mapakusog ang programa may kinaraman sa mandato na nakapalaman sa YES-O program kan Department of Education. Sa programang Kaya, kanuminaging Sabado, sinabi ni Mrs. Dolores Malagueño, Environmental Management Specialist 2 kan OCNR sa Legazpi, na sa pagtatarabangan kan iba-ibang mga ahensya siring sa mga partner agencies, lalo na ang grupo kang Earth Savers Club, asin kasarabay, ang Legazpi City Division, magin iba pang grupo, magigibo ini. Dahilan ta nakalatag naman ang mga programa na iyong pwedeng gibuhon, tangan ina mas mapakusog ang segregation in mga basura sa mga eskwelahan. Sa ibong nalado, sinabi man ni Mrs. Gina Visaya, ang presidente kan Legazpi City Earth Savers Club, na siya iyoan padagos na maglalatag din mga programa may kinaraman digdi, alagad kinumpirmar kay ninan dakol anindang challenge ngunyan yung kung paano mapapasunod ang segregation din mga basura sa mga eskwelahan. Alagad sa intero nindo na luway-luway nang nangyayari ini. Dahilan sa cooperation kan mga school heads kasarabay ang mga YES-O coordinators. Asin sa ngunyan, nahiling nindan na ini, nagakaigwanan din magayo na bunga, magpun sa mga estudyante, pasisiring sa endang mga harong. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal night market sa munisipyo kan Uwas. Patok na patok daw sa ngunyan. Jimmy, nasalita sa detalye. May pangani na hahaloy sa pwesto si Mayor John Trinidad Canoas, pero yauna ang ebidensya ni na mga pagbabago digdi sa nasabing munisipyo. Ini sa rason na ang alkalde haros dainin pinagsusunod na oras sa trabaho, haros okupado, aldaw man o banggi. Maski banggi yaon ini naglilibot sa kapalibutan kan munisipyo sa merkado asin piga-analisar ang mga pwedeng lakdang na iintrodusir, mga inobasyon para mas na matabangan umangat ang ekonomiya kan munisipyo asin kung paano dire-diretso na mamotibar ang mga tao na maghirigos. Ang ginibo ni Mayor John Trinidad, pinalinig nin husto ang merkado, pinairilawan sa kapalibutan, ilinansar ang night market sa 3 o 4 na banggi na pag-obserbar pagkatapos na ilansar ang night market. Ang operasyon kaini haros patok na buhay ang tariri ka negosyo sa pagkabanggi, asin ang mga tao buhay nagpapatronisar sa lakdang na ini nin pagbabago digdi sa saudan. Nagluluwas ang mga tao asin nananaod ang iba para gamiton sa aga kinagahan kan mga taga-uwas. Kung dati alas 6 pa sana sa banggi, sarado na ang mga establishmento, alagad sa ngunyan buhay na buhay, pati mga pagkaon igwang makukuhanan asin na maski ibang kataraning na lokalidad na bibilib sa biglang kambyada sa ngunyan kan Banwaan Kanuwas asin Iguana nin mga nagdadarayo pati digdi sa nasabing Banwaan maski sa banggi. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bubuhayon giraray kan gobyerno probinsyal kan Albay an operasyon kang Climate Change Academy sa compound kan Bicol University. Sa inisyal na pagpaghuron kan DCGB News kay Governor Noel Rosal, kinumpirmar kay ni na iguana sindanin inisyal na huron
o discussions kan presidente kan Bicol University na si Dr. Baby Boy Nebres tanganing pag-urunan ang may kinaraman sa siring na bagay. Tinawanin doon ni Rosal na importante na magamit giraray ang sinabi ng Climate Change Academy na inot nang naibugtak ang panahon ka ito ni Governor Joey Salceda sa pagkasabi na dakula ining pakinabang sa mga albayano. Kung kaya kinumpirmar kayo ni sa DCGB News na nasa proseso ngunyan ang gobyerno probinsyal asin ang Bicol University para sa sinabi ng bagay para sa liwat na mapakinabangan. Ang Climate Change Academy na inot ng ginastusan kay ito kan gobyerno probinsyal asin inot ng naging midbid bako sa naman sa Bicol o sa Pilipinas kundi magin sa ibang parte kan kinaban may kinaraman sa mga inisyatibo kay ni na mapakusog ang laban kontra sa global warming asin iba pang problema o programa para sa kapalibutan. Alagad ay managtaon in timeline si Rosal kuno rin pwedeng mag-iboy ni alagad sa iyang sinabi non-going unyan ang plano asin mga pag-uroron kung paano sa liwat bubuhayon ang Climate Change Academy. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Nasa linya, mga tugang si Joshua Bino, may kinaraman sa Car-Free Sundays, ipapautob daw sa daraga. Tangani tauwanin dalan ang gustong mag-walking, jogging, asin bisikleta. Ramon ta daw po ang report. Sa inot na pagkakataon, magsasagibo ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay nin Car-Free Sundays sa panginot ni Mayor Vic Perete at sinapulon ini na Lakaw Pidal Daraga na mapuon sa Agosto 31, 2025. Pasado sa record, ang Daraga ang magiging pinakainot na lugar digdi sa Bicol Region na mapautob kan nasabing programa bilang simbag ini sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nakaaging SONA na dapat pakusugon ang pagsagibo ng Car-Free Sunday sa bilog na nasyon. Pako sa nabastang Car-Free Sunday kudi apron ini na most scenic Car-Free Sundays dahil taplan ng gibuhon sa kalabaan kan Duterte Highway sa Daraga Albay. Kada aldaw ng Domingo, magpon alas 5 hanggang alas 8 ang pagkaaga kung sa hiling na hiling ang Bulkan Mayon. Kung kaya dara ka nasabi ng aktibidad sa nasabi ng mga oras para mientras isasarado ang Duterte Highway dyan sa Daraga Albay para tawanin magkakanigong espasyo asin masiguro ang kaligtasan kan mga residente na gustong mag-jogging, walking o kaya man magbisikleta. Parte ini kan mga programa kan lokal na gobyerno para mapromotir ang pag-ehersisyo kan mga Daragenyos. Kung kaya man, tangali masiguro ang matrayumpong pagkondukta kan nasabi ng aktibidad. Nugo na ang Daraga Municipal Police, Public Safety Office, Bureau of Fire Protection, na iyo ang mamando kan bulos kan trapiko, asin para mientras na close road sa lugar sa nasabi ng oras asin aldaw, sharing man ang Menro asin engineering, ang in-charge man pag-abot sa kalinigan. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:26 nin pagkaaga. Manihamiento kan Siga Hospital sa Tabaco City, pinatanida na sa saralidahan. Aramon ta po ang detalye kan Bareta, hali kay Jomar Bien. Sa saralidahan ni Gobernador Noel Rosal ang gabos na mga nasa manihamiento kan Siga District Hospital digdi sa syudad kan Tabaco. Ini kung dahil ninda mapakaray an sa indang trabaho sa mga masunod na araw. Ini matapos na magbisita kasudma si Gobernador Noel Rosal sa Siga Memorial District Hospital asin mari paro na kulang ang bulong asin ang mga pasyente iyo ang nagbabarkal pamang giraray sa luwas. Huli kay ini nagpatanid ang gobernador sa mga nasa manihamiento kan unambitan na ospital na kunday kan mga ini asikasuhon pakarayon ang supply kan bulong na ipinagdidistribute sa mga pasyente sa salidahan niya tulos ang mga ini. Ang gobernador nagpasyarman kasunma tangani na riparohon ang enot ng naging order niya na ilipat na sa bagong building ang Pedro Ward tangani na ang mga pasyente iyuan maka-eksperyensya na kan bago asin malinig na
kwarto. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. Oras Pilipinas, 6:28 po in morning. Magbabalik ang iba pang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalko, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangan Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Ben Amor, Sagkod, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Dini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsey and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. GB News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga darakulang bareta, ipinahayag po kan Philippine Consulate General sa New York na may nagkaperang Filipino na day pinalaog sa border kang Estados Unidos sigon kay New York Consul General Senen Mangalili. Pirmiining nangyayari dahil sa bako parehong dokumento o dahil sa mga criminal records. Sinabi niya na may mga nagbalo na maglaog sa US gamit ang tourist visa pero pinagdududahan na matrabaho sa Amerika. Dagdag pa ni Mangalili sa media hour kan konsulado, may nagkapirama na may mga dating criminal record kaya dahil sinda pigutugutan na makalaog. Sa ngunyan may 10 ng kaso nin mga Filipino na pigbabantayan kan konsulado. Magkikipag-coordinate man sinda sa US Immigration para sa 2 Pilipinong nakadetinergikan sa Boston as in Philadelphia na naghahalat kan deportation matapos mapreso. Siniguro mga tugang ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na mabantay ang Kamara de Representantes tangani na masiguro na tama ang paggasto sa pondo kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Asin mas dakol na mga Pilipino ang naghihilang ang pwedeng matabangan. Sigon kay Romualdez, daing pigpili ang helang mayaman man o tios, alagad pigusulong ng bagong Pilipinas, gabos na Pilipino malalauman kan gobyerno o ang gobyerno. Katuwang ninda lalo na sa oras kanagyat kan sa indang salod ang pagbulong sa namanatian kan mga namanuaan firming dapat makaskas, mas epektibo, barato asin may kaibahan na pagmakulog asin pangataman. Ginibo kan House Speaker ang pahayag kasabay kan pagpapalawig kan PhilHealth kan guaranteed and accessible medications for outpatient treatment o gamot. Package kay ni na nagpapahiling ning kamautan kada Administrasyong Marcos na mataunan nin matanos na healthcare services ang mga Pilipino. Ang bagong gamot package ilalansar sa Agosto 21 asin pon sa nasabing aldaw gigibuhon ang 75 ang mga bulong na
o gigibuhon ng 75 ang mga bulong na sisimbagon kan PhilHealth para sa iba pang helang aron kan impeksyon, asthma, chronic obstructive pulmonary disease o COPD, diabetes, high cholesterol, hypertension na siniba pa. Ang lambang beneficiaryo kan PhilHealth igwang 20,000 pesos cap. Kumpiyansa si Romualdez na kung mas sadit ang gastuson, mas maingganyo ang mga Pilipino na magpagkonsulta sa doktor tanganing tulos na mahiling. Kung igwasindang problema sa salud, ang libreng bulong pwedeng makuha sa pagikan pagrehistro kan PhilHealth yaman ng kalusugan para malayo sa sakit o yakap. Pupunan po kan House Committee on Appropriations ngunyan na Lunes, Agosto 18 ang formal na deliberasyon sa propwestong 6.793 trillion pesos na national budget para sa 2026. Ang deliberasyon pupunan kan briefing kan mga miyembro kan Budget Coordination Committee o DBCC may kinaraman sa ekonomiya kang nasyon asin kan microeconomic assumptions na ginamit kan Administrasyong Marcos sa pagbilog kan 2026 National Expenditure Program o NEP. Ang briefing ginibo ninda Budget Secretary Amina Pangandaman, Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan Jr., Finance Secretary Ralph Recto asin Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Rimoluna Jr. Bigla oman na i-welcome ninda sin the House Speaker Martin Romualdez asin an Appropriations Committee Chairperson asin Nueva Ecija Representative Micaela Angela Swansing. Bisperas kan deliberasyon tinawanin doon ni o ikaya tinawanin doon ni Romualdez ang kamautan para digdi. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Ipinahayag po kan Commission Elections sa indang kahagadan para sa nagraning parliamentary election sa maabot na Oktubre. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, 90% na ang sa indang kahandaan sa preparasyon para sa nagraning eleksyon. Tirawanin ni Garcia na malalawos ang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Maski na atraso asin ipinag-oktabang muna ang barangay asin sanggo na ang kabataan elections. Mientras na un-estimate kan komisyon, maabot sa 2.3 milyon na individual ang piglaoman na maboto sa Oktubre 13. Magigiramduman na Pebrero ngonya na taon kan pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbalyo kan BARM election sa Oktubre na dapat ko na gibuhon kan bulanin Mayo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Nagsumiter po si Senador Bam Aquino ng resolusyon na investigahan ang paggamit kan bilyon-bilyon na pundo para sa National Flood Control Projects kasunod ang mga nakalihis na pagbaha may kinaraman sa naging bagyo asin epekto kan habagat. Sa iyang Senate Resolution number 28, pinaging ganyan ni Aquino ang Senado na si Ripon ang anuman na paggamit asin implementasyon kan Department of Public Works and Highways kaliba pang mga ahensya kasarabay ang pondo sa flood control programs sa ilalim kan taon 2025 na General Appropriations Act. Sa tinawanin doon na mahalaga na maaraman ang epekto kan estratehiya na pinapautob kan DPWH para mabawasan ang pagbaha sa panahon ng taguran. Ngunya na 2025 may nakatalaan na 260 billion pesos para sa National Flood Control Projects. Magpoon kan taon 2009 hanggang 2024, igwanang itinalaan na kabilugan na 1.47 trillion pesos para sa flood control projects. Nalikod kay ni padagos man ang implementasyon kang nasyon para sa o pagreparo kang gobyerno sa maluyang flood control systems as in spillways. Siring man ang pagreparo kan mga epektibong flood control measures. Kasarabay na ang mga luma na pumping stations asin kakulangan nin flood risk management sa mga komunidad. Gusto man kan senador na may mga flood control projects sa mga lugar na daing baha hanggang dahil nagigibo nin mga hanggang matapos ang mga proyekto na makatabang para digdi. Mientras tanto, pinag-urulan man sa Senate Blue Ribbon Committee ang issue sa pagbaha sa maabot na Martes. Kunain
pinag-asahan na magiging aktibong unparticipation digdi ni Senador Bam Aquino. Iba pa niya to na mga bareta sa luwaskan Pilipinas, makalihis lang mga tugang ang mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang sa ibang nasyon, dahil pong napagkasunduan ang na-ceasefire sa Ukraine apisar kan tulong oras na pagtiriponin the US President Donald Trump asin kang Estados o sa pagi kan Estados Unidos asin Russian President Vladimir Putin asin Joint Base Elder Dolph Richardson sa Alaska. Apisar kan parihong inapod na extremely productive ang summit, sinabi ni Trump na sa media na there's no deal until there is a deal. Nagpatanid man siya nin magabat ang padosang ekonomiko o economic sanctions kung padagos na magsayo si Putin sa katrangkiluhan. Dahil imbitado sa pagtiripon si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ikinahadit kan mga kaalyado sa Europa. Mantang nangyari ang summit, i-report ang panibagong drone strike ang Russia sa Ukraine na ikinagadanin 7 sibilyan asin 7 ang nairido. Nagtiripon man ang pro-Ukraine demonstrators sa Luwaskan Base, dara kang placards na Alaska stands with Ukraine. Negosyo time, mga tugang, ipinag-orgulyo po kan Bureau of Internal Revenue o BIR na sa indang nalampasan ang target collection sa primerong 6 na bulan kan taon. Sigon sa BIR, igwaning kabilugan na 1.544 trilyon sindang nakolektang revenue. Ini masalangkaw nin 4.6 billion pesos sa target na 14.11 na pag-itaas kan buwis na nakolekta kan kaparehong bulan. Minarepresentar man ini kan sobra sa 48% kan 2025 collection na 3.2 trillion pesos. GB News Express. GB News Express. Gabang kita kay News Director Mar de la Cruz. Alamon ta daw mga tugang an health news ngunyan pong aldaw digdi po sa GB News Express. News Director Mar de la Cruz. Good morning paring Mar, anong latest? Good morning, VP. Kada 9 minutos, sarong persona nagagadaan dahil sa rabies, sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. Yan ang sinabi na maski 100% na preventable ang rabies, nangayari pa manghirara ini sagkod sa ngunyan. Dahil ang digdi, tiging ganyar ka mga eksperto sa World Health Organization ang publiko na protiran ang sadiri asin pabakunahan taon-taon ang mga atama na ayam asin ikos. Dagdag pa ka mga health experts na siguruhon na mga taong nakagat maka-access sa mga bakunang nakakapagsalbar nin buhay. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita sa pag-asa, kasabay ang kamugtakan kampanahon. Nasa linya si Ariel Samodio. Okay na aga po. Ang bagyong si Waning po na develop iniyo as tropical depression from low pressure area kasi bagong madaling aga. So sa ngunyan, igwa ini yung domestic name or local name na Waning. Nasa kategorya ini yung tropical depression kung saan nga ni iniman horing namataan sa distansyang 520 kilometers east-northeast kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, may taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 45 kilometers per hour at sinigwang pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 55 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na panorte, norte-solnupan sa rekas na 10 kilometers per hour. Dahil man nilalauman na direktang makaka-apekto iniyo sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon, alagad generally ini man nagiro sa direksyon na panorte, asinin inasahan na malos man iniyo sa Philippine Area of Responsibility sa atya na banggi o sa aga, anin maaga. Samantala, gwapa man sarong bagyo na nasa Luwaskan Philippine Area of Responsibility, hindi man nasa may parteng West Philippine Sea, alagad din po outside man sa PAR, lagad yung trafo extension man kaniyong tropical depression ang nakaka-apekto man sa western section kang northern as in central Luzon. As in southwest monsoon o duro sa bagat ang nakaka-apekto man sa western section kang southern Luzon. Digdi man sa tuya sa Kabikulan sa bilog na maghapon nilalauman man ang magkakaigwanin bahagya hanggang sa amin sa napanganuro na kalangitan. Igwa man tsansa nin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi na daraman kan mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halit sa timog sirangan hanggang sa sirangan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Tinatingagwat kan temperatura ngunyan na maghapon 24 hanggang 33 antas kang Celsius.
Ang saldang nagsirang alas 5:33 nin aga, masulno pa dyan alas 6:05 nin hapon. Aliligay sa DOST Pagasa, Ariel Samut. Mga tugang sa inupong nadangogan, GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Marty La Cruz. Katawang si Jenny Balyaran as an Angel Mustasa, Siringman. Ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. Iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkamo. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Balagon. Iyo, aram ko pa, radyo balagon ka ito, di si GB nangon yan. Ang nainot, perming nanginginotan. DCGB ang number 1. Ay, yaw na pala si Jasmine, sus ko. Kaling ko na naman si Jasmine. Yaw na pala si Jasmine. Ay, no, kamusta ni sa traffic? Bago ba traffic ko niyan? Dahil pa man Dahil pa pigpasunod sa traffic? Dahil pa man? May kwan mo niyan, O di okay pa, pero 7 o'clock sa kwan 7 o'clock so mga private vehicles, maagi sa may parte kan Barangay Buyuan. Alright, sabi kan texter tag, pabor nga niya kami, mamaya na to, mamaya na itong kay Robin Padilla, mamaya na ha, pag-usapan natin mamaya ha. Sisay na tabi ang pamayo kang NBI, dahil pa po, Ma'am Ruby, good morning tabi Ma'am Ruby, kumusta ka? Good morning, ano daw tabi ini na prime water magpabulos in tubig alas 12 in aga, kung arin sunanok ang turog ang tawo, ngunya na kaipuhan ang tubig wara, manito, bulos ang gripo, paano na sige makain nako.
Ay, magisuyo tabi sa prime water till now wala pa kami tubig sa banyag. Pun last week, clinic pa naman kami. Kailangang tubig na naman, gawa nila ng paraan. Salamat po, puro problema sa tubig. Adi. Good morning, Henry M. Pwede po makikarigo sa arong nindo. Day pa kaya bata malaog ako sa opisina. Tantod po paghali na ni Mrs. Mga, tantod na, alas 12. Iyo, ora, tantod na po. Baka lalaki ni Chip Ambir na makikarigos na iniyo. Tantod na tabi. Diyan na tama flags. Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na dara kang sobrang pag-inom ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng protecsyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kaya may bisyo man wara. Mahilig man uminom o day, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule. Sabay natural daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Hello, good morning. Good morning, sir. Ay, good morning, ma'am. Sir, mapasap lang po ako kang nagdigdig baga po sa kahoy sa grotto. Oh. Until now, na ito man po O paguna ko, nagdiyan na si Ka Andy. Hindi. Nagdiyan po si Andy? Nagdiyan ba kada si Andy? Ano po nangyari? Pwede po solusyon ang gusto may digdig. Di man po pinali sa kahoy? Dahil po po, sige na lang ang baba, nagaraga-up na pero may lalo pag nag-oran. Sabi kaya ma'am, gari, takot magputol dyan ki kahoy. Bata baka dahi ko dyan ki tawong dinailing? Dahil po, kinauron ko na, sir. Sa mga katawong dinailing? Ompo, kinauron ko na. Baka takot siya dita. Sundang. Ano marikot akan maritis, tingon, ihiyan mo na ampun kang kahoy? Ay, di ihian ko po sa taon, sir. Pag inihian supon kang kahoy, kundi kanang epekto. Pero po ako dyan nag-iihi. Tama po ang paralimit. Sige po, tayo follow ko kay Andy ha. Please po. I-follow kay Andy. Maragiwan na naman. Opo. Iyo po, tayo follow po tabi ha. God bless. Okay, thank you. Pangyari sa maabaka. Andy boy, amigo. O dodo tapodang ko si Andy. Duman tabi sa programa ta. Mga tugang naan hapot sa DCGB. Joshua. Hello, Joshua. Hello. Alas 7 na, Noy. Tumuro na lang. Ihado. Alas 7 na, ihado. Opo, no. Abunaran ang abutan ta. Gari abunaran ang iabutan ta permi. Okay. O sige. Alas 7 na. Opo, tumuro na lang. Ano isa sa ini? Ha? Naglulumoy-lumoy asin sul. Talaga? Correct. Akigaman ako sa imong istorya. Aha, abangan ka. Igwa kinagribalan. Nagribalan. Exciting. Exciting. Sarong elected official buda sarong department head. Wow. Igwang pigiribalan. Oh no. Aram mo ko ng pigiribalan. Ano? Estudyante dyan sa sarong pribadong tertiary. Nag-istorya mismo sa kuya. So girl. Saga na. Basta ikaw ka ng duwa. Saga. May istorya sa kuya. Pakapuon niya, dahil kung niya, kumaduman ako, taba, kamadaman niya, katula ako dumaan. O, saga na. O, duwa, abangan niya na, naribalan nin sarong elected official boda kan department head, yo. Salamat
Salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang, ay sabi pala ni Juan, ni board member Milabal. Sabi ni BM Milabal, paki-extend ngaya po kan sa kuyang dakulang pasasalamat sa mga nakaramdum sa kuyang birthday na nagregalo nin cake, litson, flowers, greetings. Salamat po sa tabi sendo gabos. Padabaon takamo. Salamat po, Your Honor. Ayos man si BM Milabal. Adi, nahiling ko sa taisan si BM Milabal. Si Framir, nakipista ko sa taisan kan Sabado. Nailing ko nanggad si BM Milabal. Magayunon subado niya. Medyo pati sutak yang niya, medyo magabat-gabat kayo sa ibong ta. Draculaon so borsilas. Salmatan na ka nga. Latusun ta ka nga dyan na. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye. Masunod na. Bareta alas 7 with News Director Mar de la Cruz. Asin po ang sexing Jasmine Balolo. Salamat. Goodbye, Marena. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause.